Үтө күнүнэн күндү доҕоттор Платон Алексеевич Оюнскай атынан литературный музей сылайы өрөгөйдөөх юбилейдээх сурьяачыларын, поэттарын туһунан эһиэхэ кэпсиир, хаартысканнан таҥыллыбыт сылайдарлары көрдөрөр, ону таһынан араас кэрээһиннэри ыытар. Ол юбилейдээх сурьяачылартан, поэттартан атын биһиги атын айар иделээх эмиэ юбилейдээх дьоннору аккаяан да ахтан ааһабыт холобура Платон Алексеевич Оюнскай атынан государственный премия лауреаттарын холобура бу тохсунню сүүрбэ тоҕус күнүгэр төрөөбүтэ сэтте уон биэс сааһын туолар Прокопьев Семен Кирилловичка кини скулуптар Россия үтүөлээх кудуоһунньуга Платон Алексеевич Оюнскай атынан премия лауреата Севитин общественной премия бар, Алампа премиятэ диэн ол премия премия лауреат болбута Духовнас академиятын чилиэнэ, уонна үөһэ бүлүү оруйуонун почеттаах гражданина. Быйыл дьэ кэргэн сылыгар иҥэлээх аҕатын ахтан бу хаартыскаларын көрдөрөр наадалаах аҕата Кирилл Гаврилевич эйэтэ Варвара Капитоновна уолларын көрөрдөҕөттэн дьоҕурун таба көрөннөр, бу дьоҕурун сайыннардын диэн кинилэр үөрэххэ ыыталлар, олох кыра киһини ахсыс клааһы бүтэрбит киһини Семен кэлэн бу дьиэ кэргэнин бу хаартыскаларын барытын Семен Кириллович бэйэтэ аҕалан, быһааран, кэпсээн бу сылайдылары оҥотторбута. Дьэ кэлэн художественный училищеҕа үөрэнэр, бу бастакы кууруска үөрэнэһил диэн онтон үөрэҕин бүтэрэрин саҕана, хүрдээх бэйэтэ элбэх үгэстэрдээх, элбэх талааннаах, саха сирэ эрэ буолбатах бүтүн Россия диэн туттар бу аяр дьоҕурдаах дьоннорун иитэн такайан таһаарбыт училища бииргэ үөрэммит доҕотторун кытта түспүт хаартыскалара бааллар. Бу манна этиэххэ наада бу бииргэ үөрэммит дьоннор наһаа доҕордуулар, мин кинилэртэн хаста киһини билэбин, ол иһин этебин, кинилэр истэригэр биһи музейбыттыгар үлэлээбит эмиэ дьикти дьоҕурдаах Иван Гаврилевич Нелунов да буоллуон, Раиса Николаевна Бурсова да буоллуон, Василий Васильевич Бочкарев да буоллуон, наһаа эйлээхтэр, наһаа доҕордуулар ити бииргэ үөрнэһит сылдьар кэмнэриттэн. Уонна учууталларын муосчут Семен Николаевы кытта бу пьестерибы кытта бииргэ түспүттэр. Бу не ити кэмнээҕи хаартыскалар. Бу дьэ үөрэхтэрин бүтэрбит дьоннор. Саас учууталларын кытта Семен Николаевы кытта түспүт хаартыскалара. Бу үөрэнэһилдэн үлэтэ Семен Кириллович очолорго Семен боллар дии. Аны Семен Кириллович учууталларын наһаа чуйдык ахтар, саныыр, кинилэргэ чугурuyar, хаһан даҕаны юбилейдерин даҕаны кутуппакка төрөөбүт дойдуларыгар да бараһылдьар, холобура бу таамаймахтанар учуутала саха норуутун бастакы иделээх скулуптара Семен Афанасьевич Егоров кини кыһыл урьйаттан төрүттээх хаҥалас
Онно биһиги командировкаҕа бииргэ бараһыдьыбыппыт, Семен Афанасьевич юбилейигэр, уонна Семен Афанасьевичка ити дойдутун дьоно Егоровскай ааҕылары ыытаачылар ти, онно Семен Кириллович ыҥырыллына биллэ даҕаны хайаан да баран, учуталын туһунан наһа истинник иһирэхтик кэпсиир хаһан даҕаны дьон сэргэни кытта кэпсэтиргэр хаһан даҕаны бу учуталын умнубат, оннук үчүгэй идэлээх. Бу эмиэ бииргэ үөрэммит доҕотторо уже училищени бүтэрэллэрин саҕана түспүттэр. Аны 1979 сыллаахха кини бу үөрэҕин салгаан баран 1979 сыллаахха я скульптурный факультети бүтэрэр Сурика баатынан бу Москваға, аны мастерскоя киэрбил эмиэ аатырбыт скулуптар киэрбил. Ол кини туһунан эмиэ үчүгэйдик ахталлар, саныыллар, мактаналлар эте киниэхи үөрэммит студеннар. Бу үөрэнэ сылдьар кэмигэр аны бу иккис курска оҥорбут үлэтэ. Семен Кириллович учуталларын эра буолбатаах доҕотторугар наһа амарах сыһыаннаах холобура бу Исай Капитонову кытта ити эмиэ училище саҕаттан, институт саҕаттан бииргэ үөрэммиттэрэ эмиэ кини туһунан куруутун ыалдьар моһуогурар кэмнэригэр хайаан да сылдьан, туругун билэн, кэлэн кэпсээн, көмө күүс көмө буолар этэ куруутун. Ону кытта бу скульптор народной художник буолбут Баһылай Бочкарев, эмиэ да соруяаччы. Ити кинилэр бэйэлэригэр сыыһаннарынан көрөн олох дьикти истиҥ доҕотторугар, учуталларыгар сыһаннаах киһи мин бу Семен Кирилловичи сыаналыыбын. Советская армияка кэтигэр службалаабыт кэмэ. Аны бу дипломный үлэтэ, эти 1979 сыллаахха оленевод кинааттаах. Үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран художественное училищеҕа үлэлээбитэ бэйэтэ үөрэммит сиригэр бу коллективын кытта. Бу эмиэ бары ити бииргэ үөрэммиттэр да бааллар, үөрэммит учуталлара да бааллар, сүрдээх эйэлээх, сүрдээх доҕордуу коллектив билэн турар билигин ити кэмнээҕэ дьонтон үгүстэрэ олохтон барбыттара, ол да буоллар ичигэс сыһыаннарын уонна макталларын билигин да умнубаттар. Аны бу эдэр скульптор үлэтэ алдаҥҥа 1996 сыллаахха эти архитектор кытта бу бэйэтигэр баар хаартыска этэ мин алдаҥҥа сылдьаммын түөрэн кэлбитим булэни, уонна бэйэтигэр көрдөрбүтүм. Хайдах туруктаах турарын наһаа үөрбүтэ, алданнарга мактаммыта, билэн турар маннык улахан сүнкен үлэ үчүгэй туруктаах куруутун кэмиттэн кэмигэр өрүмүөннэнэ турара үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Оҥорбут киһиэхэ өссө төгүл үчүгэй. Аны бу маннык памятник летчиктэргэ итэмиэ архитектор кытта Шишигина кытта оҥорбуттара, летчиктэргэ били Аляска, Якутск диэн трааксаннан самолеттери көтүтээдьэн онно
өлбүт үлэчиктэргэ анаммыт памятник бу маны куора толуктаахтара көрөр билэр булуохтааххыт бастакы награадалара тыһынча 990 сылтан дьэ Семен Кириллович выставкаларга бардыларгар кыттар республикага да вииталларга зональныйдарга Россия иһинэн уонна ан дойду тахымнаах. Бу почетный грамотаттан саҕалаан кини бу грааҥҥа дылы награадалара 2009 сыллаакка художественный музейга бу персональный выставката буолбута наһа чугай истиң иһирээх эҕэрдэ бөҕө эте үлэлэригэр манна кэлэн нэһилиэҥҥэни кытта көрсүһүүгэ элбэхтик бэйэтэ мастер-класс таҕаны ыыппыта ону холобура бу үлэлэрин ди ити үлэлэригэр кэлэн туран ити хаартыскаҕа түспүтэ выставкатыгар. Тыһынча 990 сыллаакка Художниктар союзтарыгар киирэр ябын манна рекомендацияны биэрбит дьоннор мин санаабар наһаа күннэрэ ааттыыр наһаа суолталаах ол курдук народной художник Петр Алексеевич Захаров биэрбитэ Эдуард Иосипович Васильев эмне народной художниктар бары онтон народной художник буолбуттар скульптор эмне Ксенофон Николаевич Пшенников хайда курдук бэйэлэрэ ааттара суоллара биллэр үлэлэри биллэр дьоннор бу Семен Кирилловичка союзка киирэригэр рекомендация биэрбиттэрий. Бу союзка киириэҕиттэн бастакы сиэс онно хаартыскаһа түспүттэрэ бу художниктары кытта мастерскойга аны художниктар союзтарын правлениятыгар председательдии сиддибыта ити олох били лихие 90-е диэбит курдук кэмнэргэ тыһынча 994 сылтан тыһынча 997 ылгадылы. Скульптордар саха ирен скульптордара бара мне сүрдээх эйэлээхтэр бэйэлэригэр ытыктабыллаах сыһырнаахтар диэн миэхэ өйдөбүл баар бэйэлэрин үлэлэрин наһаа олох эндэппэххэ билэллэр бу дьоннор уонна бары даҕаны ааттаах суоллаах дьоннор Олаата бары талааннаах дьоннор бу наһаа ыарахан ити ойуулуур түһүннүр искусстваттан бу скульптор идэтин таллахтара дии. Бу учуталларын Семен Афанасьевич Егоров выставката арыллыытыгар онно түмсэн түспүттэр ите. Дьэ бу эмне ологуттан чэрчиктэр ити тыһынча 996 сылтан олаата Духовность академията арыллыаҕыттан кини синне силиэҥҥэҥ киирбитэ аны бу современное искусство Москва институтуттан манна баар этэ филиал онно чуталлыы сылдьыбыта ити сылдьан диплом за лучшую творческую работу в области изобразительного искусства Россия диэн ылбыта онтон 2008 сылтан дьэ айар үлэҕэ барбыта. Биһи бары билэр памятникпыт, проспектпытыгар турар. Бу Владимир Петрович Ларионовка, академикка анаммыт памятник. Дьэ бу манна Федоровтын бу
Семен Кириллович үлеләбиттере бу сүрдәк аңардас бу памятниге кини хайдак айыллыбытын туроруллубутун туһунан кэпсээтэххэ бэйэтэ туспа сэһэн буолар дьэ бу улахан сүнкэн үлэлэрин иһин кинилэр икки ааптар ойунускай аатынан премия кинилэргэ анаммыта. Онон бу Ларионов аттыгар аттынан ааһан тэһэн кинилэ олорор сынньалар сирдэр бааллар оннон олорон дьэ бу Семен Кириллович Прокопьев үлэтэ диэн хайдагара санаан ақтан ааһаарың. Дойдутугар үөһэ бүлүүгэ ити эмиэ элбэх үлэлэрдээх холобура Народный учталга Михаил Алексеевка оҥорбута бу гимназияға турар боллаҕа дии. Аны бу Лётчик Кузьминна оҥорбута бу барыта ити авиапорт диэкке эмиэ бары куоракка олорордон көрөҕүт, истэҕит, сылдьан баҕар сибэкки дьөрбөтүн ууран ааспыккып буолуо. Аны бу уус алдаҥҥа бороҕоҥҥо уопсайынан бэйэлэрин бу геройдарыгар наһаа ытыктабыллаах сыһыаннаахтар, уонна биллэн турар кинилэри бу маннык мэҥэ таас турартаан онно дьүһүйэн ити албанаат аллеета да буоллуун уопсайынан уус алдаҥҥа наһаа ытыктабыллаах сыһыаннаахтар геройдарыгар. Онно бу Лонгинапка да баар уонна Елизавета Бурсоваҕа ыльысыкка. Ону бу эмиэ Семен Кириллович оҥорбут икки тыһын чэсэттэ сыллаахха. Ал даҥҥа миэ турар свидетель Иннокентийгэ, ону манна архиепископ диэн Иннокентий Вениаминов диэнэ. Бу миэчугай бэйэлээхтик турар икки тыһын чаҕыс сыллаахха. Аны Паярка буулуссатынан тонһылдьан көрөр боллааххыттии Барахапка турорулубут памятник. Бу манна үлэлиир кемигэр уонна бу памятник Исидар Барахап памятнига арыллыытыгар эмиэ бу манна хаартыскалар бааллар. Тэ бу бары сылдьан сынньанаан тохтоон ааһар сирбит буолуо. Итиннэ от маста билигин наһаа чуйдук үүнэн турар хайдагара киһи кута сүрэ тохтуур сирэ. Онон сынньанаан уонна бу сүнкэн улахан памятниги курдаххытын эмиэ Семен Кириллович аатын өйдөөн ааһыаххыт диэн эринэбин. Ити саха сиригэр эрэ буолбатах. Мен бу кини каталогар килэрбит хаартыскатата наһаа үчүгэй оҥоһуулаах диэммин. Бу ага дойду улуу сэриитигэр ити өлбүт буойуттарга Тамбовская областка Байкалапка диэн селенняга бу турбут памятник наһаа чугай дии. Онуттан көрбүт киһи хайдах турар туругун иген билиэххэ höbэтэ атаат айыллыбытынан оҥоһуллубутунан хайдагара киһи эмиэ кырдьык бу өлбүт буойуттарга наһаа да чөпкө наһаа да ытыктабыллаахтык оҥоһуллубут диэн киһи эрэ саныыр. Аны үс катыҥҥа бардаххытына бу Алтан сэргэ эмиэ бу манна үһүө буолан оҥорбуттар Семен Кирилловичтаах оттон бу Алтан сэргэни аматын билбэтэх киниэхэ аттыгар турбатах баҕа санаатын эппэтэх киһи суох буолуо дии ханыыбын. Онон эмиэ бу маны көрдөххүтүнэ эмиэ арба даҕаны Семен Кириллович Прокопьев туһунан кэпсээбиттэрэ кини манна үрэлэспитэ диэн эмиэ санаан ааһаарыҥ. Оттон духовный семинарияға бу маннык улахан сүнкэн памятник ити биһи свидетель Иннокентийбитигэр Вениаминовка икки тыһынча уон суллаахха бу памятник арыллыбыта. Онно патриарх Кирилл кэлэһиддьибыта
Үрдээ улахан туох тиһи өйдүү саныы сылдьар түгэнэ этэ. Ону бу манан ааһан иһэр дьон эмиэ холобура бу памятниге хараккыт тохтообакка ааспап буолуохтаах. Онон бу куораппытыгар ити ытык силдэрбиттиэн буолуода нуучалыы знаковые места диэбиккэрылы онно турар памятниктарга дьэ бу Семен Кириллович үлэлэрэ итинник сирдэргэ бааллар. Аны суору номоллооммут памятник театр иннигэр бу эмиэ Виктор Федоровтың оҥоһуллубут үлэ 2011 сылга арыллыытыгар сылдьыбыт буолуохтааххыт куора толохтоохтора да уонна кыаттан да киирээчилэр бу памятникка сибэккэ дьөрбөтүн да уураары суору номоллоону ытыктаан киниэхэ сүгүрүйэн кини туһунан ахтан санаан ааһары тохтоон ааһар буолуохтааххыт. Онно ньэ дьэ бу Семен Кириллович аатын өйдөөн кэлээриҥ. Onu min bu bэйэтэ халбыт хаартыскаларыттан үлэлэрин киэниттэн наһаа сөбүрүүбүн холобура биһиги тапталлаах байааппытын күннүк уурастыырабы дуу режиссербытын Федоп Потапову дуу бу 2014 сыллаахха бу маннык сини түһүйбүт били нуучалыаттакка портретное сходство отменное диаххыһап уонна наһаа үчүгэйди хайдағара кырдьык бу айар жоҕурдаах дьоно маннык көрдөрөр киһи холобура кинилэр кимнээҕин да билбэккэ сылдьан сим биир бу холобура дүһүйүүнү көрдөхтөрүнэ бу хайаан да суруйааччы дуу ханныгара айар жоҕурдаах киһи дуу диэн биллэн турар өйдүрүгөр аан бастаан ол киирэр буолуохтаах скулуптар диэн арааһа оннук буолуохтаах ити таастан буоллун туойттан буоллун мастан буоллун оҥорбутугар дьон сэргэ көрөөт таҕаны дьэ бу арааһа маннык идэлээх дуу маннык айар жоҕурдаах киһини дуу көрдөрбүт диэн көрөөт таҕаны аатын да билбэккэ сылдьан толгуйдатар үлэлэри оҥорор киһи буолуо диэһэныыбын. Бу Федот Потапов дьиэ кэргэнэ ити мастерскойга кэлэн наһаа астаммыттар наһаа сөбүлээбиттэр этэ мин ыйытылаһан көрбүтүм хайдаҕый туох диэһэныыгыт диэн уонна Семен Кириллович отон выставкатын арыллыытыгар кинилэр хайаан да кэлэннэр истиҥ мактал тылларын этэллэр. Наһаа сөбүлээбит үлэм бу художественный музейга киирбитэ көрөөт таҕаны бүлэни көрөөт таҕаны олох хайдаҕара исеспиттэн наһаа сөбүлээбитим Захар Константинович Степанов диэн оттон биһиги аатарар композиторбут буоллаҕа дии. Дьүһүнэ даҕаны үүт укчу тыыннаах олорор курдук дьэ уонна ити нуотата уопсайынан наһаа дьикти кэрэ үлэ диэн мин сыаналыыбын бүлэни. Николай Терскайга академикка туруоруулубут үлэ эмиэ куорат дьоно бары бу памятник атынан ааһаҕыт көрөҕүт манна куруутун сибэккэ дьөрбөтө баар буолар. Уонна Семен Кириллович холобура ити улахан үлэлэр кэнниттэн кыра үлэлэри оҥорорунан эмиэ аатырар. Мин бу үлэтин наһаа сөбүрүүбүн Огонёк диэн ааттаах нуучалыы уот иччитэ. Аан бастаан көрүөхпүттэн наһаа сөбүрүүбүн тоҕоро бу үлэни. Мастан оҥоһуллубута эмиэ баар этэ. Холобура бу материнская колыбель диэн маны көрдөххүнэ хайдах кырдьык иҥэ барахсаны оҕотун
ити бэйэтэ такалы диэл диэн туох боллаҕа ди биһик диэбиккэ дула онно ити оҕотун бигиһиэри хайдах маннык үчүгэйдик уонна киһини уйадытар кырахсатар кына бу мастан чочуон оҥорбутун соҕоҕун эрэ. Мин наһаа сөбүлүүбүн Семен Кириллович бэйэтэ тыаттан төрүttäэх киһи тыа олоҕун маннык үдьүһүйэрин холобура ити биэрэккэ оҕо сөтүөлүү киирээри олорор оҕо да буоллун холобура ити сыҥынахха олорор күөгүлээри да киирбит буолуон сөп эбэтэр бу кырдьаҕас дайаарка эбэтэр бу дьэ оҕуһум ииммит сахаа тиитинник кини хайдаҕара эмиэ даҕаны көрдүөстээх эмиэ даҕаны хайдаҕара чи бу маннык наһаа дьиктитик наһаа үчүгэйдик киһи хайдах маннык айыахха өһүбүөх хайдах диэн толкуйга түһүөр дылы дьикти үчүгэй үлэлэри оҥорор. Бу балыксытыын көрүөҥ эбэтэр бу үҥкүүһүтүн уонна өссө атын үлэлэртэн эмиэ ити быыстапкаҕа да сылдьан көрөн баран киһи наһаа соҕор холобура свежий ветер диэн хайдах бу маннык тыалы маннык дьүһүйүөххэ өһүбүй эбэтэр бу үрүччэни ручей диэн ди мастан кырдьык даҕаны диэн өссө бу үлэтэ баар путь айыы куо диэн эмиэ наһаа дьикти хайдаҕара бу Семен Кириллович бу үлэлэрин курдаххына хантан эрэ хайдаҕара дьикти баҕайы муутука иһиллэр хайдаҕара олох ити атын сиргэ киһи өйө санаата баран хаалар курдук турукка киирэҕин өссө биитин саамай көрөхпүттэн сөбүлээбит үлэм «Последний путь поэта» диэн бу наһаа ыарахан олохтоох диэххэ дуу ол быыһыгар улуу таптылы билбит дьоллоох поэт уу солдан тан төрүttäэх Баһылай Саарыҥҥа оҥорбута «Последний путь поэта» диэн. Холобура бу поэт үлэлэрин айымньаларын ааһыах иннинэ саха поэтессатын Варвара Потапованы киһи санаан кэлэр онон кинилэр тустарынан билигин кинигэлэр бааллар кинилэр олохторун арыйар тапталларын туһунан кэпсиир ону бу Семен Кириллович маннык түһүйэн кэбиспитэ мастан чочуян ити «Верность дружбе» диэн бу ааттаабытым ону бу бииргэ училищеттан бииргэ үөрэммит хомойуох иһин билигин олохтон барбыта бу Баһылай Почкарев народный художник скульптор ити кини эмиэ бара художниктар ытыктыыр убаастыыр киһилэрин искусствовед Иннокентий Афанасьевич Потаповы дүһүйэр кэмигэр ити Баһылайыгар мастерскойга киирэн турар хаартыскалара. Мен ба хаартысканы наһаа сөбүлүүбүн Баһылай Почкарев маны өссө художник, народный художник гукытта Васильева кытта оҥорбуттара иккен сааптардар ду диэн ааһа. Вот Артур Дмитриевич Васильева кытта онон дьикти баҕайы үлэ Иннокентий Афанасьевы мин холобура тымнааҕын көрсүбэтаҕым кынан баран хаартыскаларын олоҕуун үөрэппит буоламмын онна саҥатын ити видеолартан иҥин истибит буоламмын бу лэҥэмиэ наһаа карахсаан көрбүтүм аан бастаан Василий Почкарев дойдутугар дьонун төрөппүттерин диэтигэр
музей ярыйбыта, онно бутур оруллубута, онтон ыла ити наһа карахсаан көрөр үлэм. Семен Кириллович онна баһылай доҕордоһууларын туһунан, баһылай бэйэтэ суруйааччы, ол туһунан, Семенин туһунан суруйбуттара баар окунан баранга кинилэр доҕордоһууларын, өйдөһүүлэрин, бэйэ-бэйэлэригэр истиҥ ытыктабыллаах сыһыаннарын туһунан атын суруйар киһи баарбыта буоллар, сүрдээх очуйдук суруйуо эбитэ буулуо. Кинилэр өссө ол олоххо буолар кудуоһунньуктар олохторуун ити тоҕо уонуссалларга хайдах курдук ыарахан уустук кэмнэр кинилэргэ буола сылдьыбыттары ниҥин туһунанча бу баһылайа хоруйар, Сэмэнэ кэпсиир, итинник айыллан тахсаллар этэ үлэлэр, ону кытта кинилэр көрүдьүөс түгэннэри наһаа сөбүлээн ону эмиэ хомуйбут киһи, суруйбут киһи диэн буолар этэ, миигин эмиэ дьээбэлииллэр этэ эними тугус тибиккин бэлэйтэнэн ис диэн, онно туоҕара суруллан тахсыа диэн. Онтон ол араас дьээбэни ити кудуоһунньуктар олохторугар даҕаны, суруйаачылар олохторугар даҕаны буолбут түгэннэри баһылай Бочкорёв курдук туктук суруйбут оттон баар эне суох эне кинигэлэрэ бааллар, ол кини итинник көрүдьүөс түгэннэри эрэ буолбатах, олох хүрдээх очугай олохторугар буолбут түгэннэри учууталларын, бииргэ үөрэммит дьонноруун, алгыспыт кудуоһунньуктарын туһунан дьэ бу баһылай наһаа чүйдүк уруйбута, кини сахалыы да нууччалыы даҕаны кинигэtä хата тыыннааҕар тахсыбыта, ону сүрэхтэниитигэр, кинигэтин сүрэхтэниитигэр бары кудуоһунньуктар союзтарын энциклопедиэтэ диэн ааттаабыттарыгар баһылай-баһылайбыс наһаа үөрбүтүн өйдүүбүн. Алампа төрөбүт күнүгэр икки тыһынча 19 сыллаахтан дьэ бу общественный премия олохтоммута Алампа киэнэ. Ону бастакы туттары ити исторической паркаҕа буолбута, хүрдээх очугайытэ, онтон били карантинмут саҕаламмыта, ол икки сиирбэ сыллааҕы дьонно бу талыллыбыт дьоҥҥо дьиэлэрин кэрийэһэлдьэн премия туттарбыттара, ол тугаҥҥа бу Сэмэни үчүгэй бэйэтэ хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Онон Семен Кириллович ити икки улуу суруйааччылар ааттарынан премия лауреаты боллаҕа дии. Хаһан эмит Алампа аатынан премия государственной да буулуоҕа биһэ онно эрэрбитин сүтэрбэппит, оттон бу общественный премия диэн нэһилиэнньэ бэйэтэ, уонна сүрдээх туохтук ымпыктаан чыппыктаан талыллар дьоннор бу премияҕа киирэр дьон. Аны сиирбэ сыллаахха кэлэһиддьэн кэпсээбитэ үлэлэрбин художественный музейгэ бэлэхтииһикпин диэн, ону мин литературный музейгэ биллэн турар ити баһылай саабыҥҥа анаабыт үлэтин биэрэрэ буоллар диэммин этэн көрбүтүм, окунама отуттан тахсы үлэтин биллэн турар улахан музейгэ арый бу маннык үлэлэри көрөр, истер, харыстыыр условиялаах музейгэ, художественный музейге биэрбитэ, дьэ ол кэнниттэн мастер-класстара диэн, дьону кытта көрсүһүүлэрэ диэн, хүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыыллыбыттара. Аны саамай мактанарбыт Семен Кириллович оттон бу бырааттыы Сапурон онно Семен Даниловтарга оҥорбут памятнига, онно арыллыытыгар биһиги музейбыт үлэһитэ суохтуур ахтар киһибит Николай Егорович Винокуров урутсун баран сылдьыбыта, Семен Кириллович туһунан онно уонна кини үлэтин туһунан статья уруйбута,
ол кемнери олох учуйдик саныйбыт икки тыһынча сүүрбэ биир сыллааххата. Вот. Икки тыһынча уон түөт сыллааха бу урдук аат иҥэриллибитэ заслуженный художник Российской Федерации диэн бу аат Москваға сүрдээх улахан конкурсу баран иҥэриллэр. Уонна өссө биитин ити төрөөбүт улууһун иэһэ билүү улууһугар почетный гражданин болбута. Онтон эһиилигэр бу маннык скульптор Семен Прокопьев диэн Людмила Подпругина хомуян таҥан сурьян таһаарбыт үчүгэй баҕайы маннык альбом каталога тахсыбыта. Дьэ ити биһиги бу Семен Кирилловиһе музейбыт аатыттан истинник аҕардалиибит өрөгөйдөөх юбилейинан уонна билэн турар аан бастаан Чеген Доробияны баҕарабыт. Уонна кини манна холобура биэҕэ киирэн син биир икки тылы кэпсэтэн ааһааччы хаһан эрэ көрсүһүү да тэрийэһилдибыппыт манна музейга. Онон куруутун исинник сэргэх баайытык, Чеген баайытык кэлэн биһиэхэ сылдьарыгар өссө даҕаны холобура билигин ол саас диэн эмиэ баар оннук улахан үлэлэри оҥоро охсуллубак буоллаҕа дии. Ол да буоллар аяр дьоҕурдаах киһисин биирмээнэ олорбот. Уонна эдэрдэргэ күүс кымэ буолар, үсүбэ ама буолар. Онон биһи Семен Кирилловиһи өссө тугул аҕардалиибит. Уонна өссө тугул Чеген Доробияны, Чеген туругу баҕарабыт. Уонна бу үлэлэрин иһин макталбытын тириэрдэбит. Ити көрдөрбүт, кэпсээбит памятниктарбытыгар биһиги өссө булаан оҥороммут ааһыылары да тэрийиэхпит. Ааһыы эбэтэр туоҕара атын тэрээһини оҥорор да буоллахпытына биллэн турар кини аатын кини туһунан кэпсээн, хайаан да кэпсээн дьоҥҥо сэргэҕэ билиһиннэрэн ааһыахпыт. Доробай буол Семен Кириллович өрөгөйдөөх юбилейгинэн